lang kayo dyan. Ano lang tatawagin ko dito? Ginagaw. Una si Bibi. Bibi. Buksan mo dali. Punitin mo na. Hindi, wag. Sayang. Sabi ko na, baril eh. Pakita mo. Pellet gun. Sunod si Ken Ken. O, dito ka Ken. Dito ka Palakpakan Ken. niyo naman. Ano sa'yo? Dali. Baril. Buksan mo, punitin mo na. Gisi akin, gisi ah. Gisi ah. First time kasi ano, ito mo. Gisi mo't pa ni Bibi oh. Ano? Ew, oy, baril ka na rin. Pakita. Eh. Sunod si Vincent. O, Vincent. Asan si Vincent? Vincent. Ang kaparehag na mong ni Reynante.